Wa zipani zotsutsa boma, tinene kuti pali zipani zingapo monga mukuona kumbuyo kwa kanku makaka amene akuoneka mmenemo. Pali chipani cha DPP, akuluakulu a chipani chimenecho ali kuno. Tikuonanso chipani cha UTM, chipani cha AFORD, zimene zafika kuno. Akuluakulu, munthu adzaponye nawo voti. Nkhani imeneyi yakhala ikukambidwa, akuluakulu a bungwe la MEC akhalanso akufotokoza mbali yawo, koma pamakhalabe ngati kuti pali kukokanakokana, kusamvana ndithu. Mwina imeneyinso ndi imodzi mwa nkhani imene akuluakulu amenewo akhale akukambirana. Nkhani ina ndiyokhudza ajamati ma independent monitors pa chisankho chimenechi. Imeneyonso yakhala ndithu ili nkhani imene akuluakulu azipani zotsutsa boma akhala ngati kuti akutsamwa nayo, ndipo zimenezo ndi zina mwina mwa zimene tikhale tikumva pano. Muja fotokozera kuti nthawi ina iliyonse akuluakulu amenewo akhale akulowa mu chipinda chino. Tikuona ndithu a Bright Msaka, amenewa ndi vice president wa chipani cha DPP ku chigawo chakumwera, makamaka chakummawa chimenecho, afika, atenga ndithu malo awo. Timothy Mtambo, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha AFORD, Peter Mukhito, secretary general wa chipani cha DPP, Patricia Kaliati, amenewa ndi secretary general wa chipani cha UTM, nawonso akhala ndithu pamalo awo. Tikuonanso mneneri wa chipani cha DPP, amenewa ndi Shadrick Namalomba, nawonso akhala pa malo awo, ndipo ndi nkhope zina. Nakamba kuti pali zipani zinayi, 4 zimene zafika. Ndimamva ndithu ena akukambirana kuti chipani chija cha UDF chimenenso chikhale pano ngati chipani chimodzi mwa zipani zotsutsa boma, koma sitinaonepo akuluakulu a chipani chimene cha UDF kuno, kutanthauza kuti ndi zipani zinayi monga ndi makaka amene akuoneka kutsogolowa zimene zafika pano: chipani cha AFORD, chipani cha DPP, chipani cha UTM, makamaka zipani zitatu, osati zinayi, koma zipani zitatu zimene zafika kuno. Akuluakulu ndi amenewa akhala, posachedwa pompano akhale akuyankhula ku mtundu wa atolankhani amene afika pano, komanso anthu ena otsatira zipani zawo amenenso ali muno. Nkhani ndi yakuti ayankhule ku dziko, Amalawi afotokoze, ndi ife tili pano ngati Zodiac Television komanso Zodiac Radio kuti tikupatsireni zimene akuluakulu amenewa atayankhule, mudzimvere nokha Amalawi kuchokera kwa iwo. Ndiye tipereke kwa amene akutsogolera msonkhano umenewo, amenewa ndi a Saulos Thindwa, kuti atifotokozere mmene zitakhalire kupita chitsogolo pa msonkhano umenewo wa atolankhani. One, two. Can we have order, please? We would like to commence our press briefing this afternoon here at the Golden Peacock Hotel in the capital city, Lilongwe. I am your moderator. My name is Saulos Wainwright Thindwa, Director of Media and Public Relations from Alliance for Democracy, AFORD. Before we start the program, let me ask Reverend Maurice Munthali, who also happens to be the Deputy Party Chairman for Alliance for Democracy, to give us a word of prayer. Reverend, please. Can we have technical people to help us with sound? One, two. Can we have technical people to assist us with sound? At least we should be able to get quality sound. One, two. Komanso chimene chandidabwisa, tinali ndi convention pompano, sound inali perfect. Lero chachitika nchani? Poti mwina ndi zisulo, maybe your guess might be as good as mine. Ndiziyankhula kuti muziona muzi. Hello, hello, still bad. We want it at least perfect. Alliance for Democracy to give us a word of prayer. Tipemphere. Ambuye, tili pamaso panu tsiku la lero, 16 October 2024. Tili pamaso pa inu Chauta chifukwa mudatilenga ndinu, ndipo mawu anu akuti dziko lapansi lonse ndi chonse chili mmenemo nchanu cha inu, ndipo ndinu mwini wa zonse, kuphatikizanso dziko la Malawi ndi iwo onse amene ali m'Malawimo, komanso si dziko lapansi lokhali, koma chilichonse cholengedwa chili pansi pa inu. Mulungu wamphamvu, Mulungu wa ulemerero, ulemerero ukhale kwa inu, Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, pakuti tikusimikiza ndithu kuti muli Chauta wamphamvu, komanso mumamva kupemphera kwathu, kulira kwathu. Mutalenga china chilichonse mdziko muno, Yehova, mudati pakulenga tsiku ndi tsiku mmati zili bwino, zili bwino, zili bwino, kutanthauza kuti pachiyambipo china chilichonse chinali chabwino. Tikhulupirirenso Chauta kuti angakhale Malawiyu, mmene mmamulenga Malawiyu chonse chinali bwino, ndipo mmafuniranso dziko la Malawi zabwino. Koma Chauta, ife tili muno komanso Amalawi onse, funso ndakuti, kodi zabwino zija zawonongekera pati? Pakuti tikudziwa ndithu kuti zimene zinali m'malingaliro anu polenga dziko ili, potilenga tonsefe m'Malawi muno, si zimene zikuchitika pano izi ayi. Nkuwonongekerabe, inu Chauta mulipo ayi, tikukukhulupirirani. Kulira kwa anthu uku sikuti akudana ndi munthu wina aliyense ayi, akulira zenzeni. Ambuye, tikukugwadirani kuzera mu press conference iyi, timvereni, talira, ndipo ife tili muno tikulira m'malo mwa Amalawi onse. Simungatume angelo, sikungabwerenso Gabrieli ayi kuti azatichosere zonyasazi ayi, koma kulira kwathuku njira yake ikhale yomweyi. Pozafika 2025 pa 16 September, nyasi zonse Ambuye muzatichosere, iwo amene akutibwezera mbuyowa onse muzatisesere, muzatichoseremo kuti Malawi akhale boma langwiro. Izi tikunena pano izi ena adana nazo zedi, koma akudana nchauta inuyo, chifukwa ife tikulirira inuyo. Kumwambako mukanena mene mene tekel ofarasini, mwanena basi kuti iweyo ufumu wako wayezedwa, ndipo ufumu wako ukulandidwa, ukuperekedwa kwa wena. Izi mukanena izizi, palibenso wina amene angazibwezere mbuyo kapena angakane. Charo ichi Yehova Chiuta ntchithu muli kutipa kweni awa kutinangira awa vakubeneneka pachanya pa mkaka awa a Yehova, fumyanipo taweya Chiuta, ndipo tikulira nthena pa atalira mukupulika imwe. Tizamuona zgoro ili pa 2025 pa 16 September, chifukwa muzamugwirisika ntchito wina Malawi kufumyapo awa vakubeneneka pachanya pa mkaka awa. Yehova, tipulikani nangani mutikwambira pano nthe kuyowoyeskana kuchanya uko, ife tiyoyenge pano, pokererani kuchanya uko, muzilandire, muzigwirise ntchito, muyankhe. Kaya wina adana nazo, koma yankho lilipo kuzera mwa conference iyi. Ambuye lidaliseni mu dzina la Yesu Khristu, amen. That was Reverend Maurice Munthali giving us a word of prayer. Just to give you a background to why we are gathered here, this is a joint press conference by opposition political parties here in Malawi on matters of national interest, which are going to be elaborated when the press statement is read out to us. Ndikungoyankhula ponena kuti uwu ni nkhumano pamene timati press conference pa Chingerezi, kunena kuti zipani zosusa zimene zili pano ziyankhulepo pa zinthu zazikuluzikulu zimene zikhoza kukhuza dziko la Malawi mmene lingayendere kupita chisogolo. For the northern region audience, iyi ni nkhumano ya vipani vyakususa ivyo vili pano kuti viunikire na kuona kuti kasi vinthu vikwenda uli mchalo muno pa nkhani za kupambanapambana, makamaka pa nkhani ya 2025 general elections. Now, going forward, let me introduce to you members of the panelists who are here. I will start with, we have Honorable Bright Msaka in the middle, who is Vice President for Eastern Region for the mighty DPP SC. We are honored to have you here. We also have Alliance for Democracy Vice President responsible for operations, Commander Comrade Timothy Pagonachi Mtambo. We also have the Secretary General for the mighty DPP, Honorable Peter Baba Mukhito. We also have a very familiar face, of course, Secretary General for UTM, Honorable Patricia Kaliati. We also have the newly elected Alliance for Democracy Secretary General, Honorable Linda Limbe. We also have the Vice Chairperson for the Alliance for Democracy, Reverend Maurice Munthali, who just gave us a word of prayer. We also have Honorable Dr. Jean Mathanga, Presidential Advisor on Elections from DPP. We also have Honorable Kawaga, Director of Elections, and Dr. Chindati Malunga from UTM. We also have Publicity Secretary for DPP, Honorable Shadric Namalomba. We also have Publicity Secretary from Alliance for Democracy, Honorable Annie Amatulai Malua. All protocols observed. If I've missed someone, I'll be reminded. Oh, AFORD, Director of Elections from Alliance for Democracy, AFORD, Honorable David Katete. Yeah, because I've given you my back. At this point in time, ladies and gentlemen, it's my honor to invite Honorable Bright Msaka, Vice President for DPP, but who is also the senior leader here, to give us his opening remarks before we proceed with the program. Tingonena pakuti pano tiyapempha amene ali wamkulu wa nkhumano imeneyi komanso amene ali wachiwiri wa chipani cha Alliance for Dem-, I mean, wa chipani cha DPP, olemekezeka Bright Msaka SC, kuti atipase malonje kaleme pa Chingereza amati opening remarks. You are honorable. Ulemu woyamba ndipo ulemu waukulu kwa inu Amalawi anzanga. Ulemu winanso kwa inu akuluakulu azipani zosiyanasiyana amene tasonkhana mu nyumba ino pa mwambo umenewu. Ulemunso amayi ndi abambo amene mwalemekeza mwambo uno pokhala malo ano, komanso inu ulemu atolankhani a nyumba zosiyanasiyana. Zipani zingapo Zotsutsa Boma zitaona mmene bungwe loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission likuyendesera zinthu pokonzekera chisankho chathu cha 2025, laganiza kuti liyitanitse mkumano uno kuti tilongosole nkhawa zathu ndi kukhumudwa kwathu pamene akuyendesera zinthu zokonzekera chisankho. Nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri chifukwa ikukhuza demokrasi yathu Malawi muno, chifukwa ife tonse tikufuna kuti Amalawi onse amene akufuna kuzavota azakhale ndi mwayi wovota, komanso tikuyembekezera kuti voti yawo akazavota isazasokonekere, isazabedwe. Koma zimene zikuchitika pakukonzekera chisankho chimenechi cha 2025 zikutipasa nkhawa kuti kodi zimenezi ndi zotheka? Ndiye tabwera pano kuti tizafotokozere Amalawi, komanso tinene mwatchutchutchu kulipempha bungwe la MEC kuti lichite zinthu zingapo zimene zili zoyenerera kuti zichitike kuti chisankho chidzakhale cha chilungamo, free, fair and credible. Ndiye tabwera ndi statement yomwe itawerengedwe mu Chizungu komanso iwerengedwa mu Chichewa. Tikatero, mwina ngati pali mafunso awiri atatu, tiyankha mafunso amenewo. Koma nkhani iyi ndi nkhani yayikulu ndipo ndi nkhani yofunika ku mtundu wa Malawi mmene tikukonzekera chisankho cha 2025. Ndiyese kuyankhula mu Chingerezi mawu amene ndayankhulawa. Honor and respect to fellow Malawians, honor and respect to leaders of the political parties here present, honor and respect to ladies and gentlemen gathered in this meeting, honor and respect to members of the media from various media houses. We, opposition parties here present, keenly observing the operations of the Malawi Electoral Commission, but desiring that we should have free, fair, and credible elections in 2025, have called this press briefing to express our grave and deep concerns regarding the manner in which the Malawi Electoral Commission is conducting its business in preparation for next year's elections. To that end, we have prepared a press statement that will be read here, both in English as well as in Chichewa, and we shall take questions if there will be any questions to be asked. We would like to emphasize that this is a matter of grave national importance, and we, the parties here present and gathered, would like to ensure that those demands that we make are implemented before the elections are conducted. Thank you very much, and I now ask the Master of Ceremony to invite the person reading the English version to do the needful. Thank you. Thank you very much, Honorable Bright Msaka, SC, for the opening remarks. I will now invite Publicity Secretary from DPP, Honorable Shadric Namalomba, to read out the press statement in English. Thank you very much, Honorable Moderator. And let me recognize Honorable Bright Msaka, SC, Vice President for Eastern Region DPP. But also let me recognize all Honorable Secretary Generals of the opposition parties gathered here, and all senior members that are sharing the stage here. I will be reading the English version of the joint press statement. And this joint press statement is by opposition political parties on the processes leading to the 2025 elections. And the title of this joint press statement is "The Integrity of Malawi Elections Under Siege." As Malawi staggers on the brink of electoral chaos, the Malawi Electoral Commission's reckless decisions have unleashed an unprecedented electoral storm that threatens to undermine the very textile of our democracy. The integrity of our elections, the cornerstone of our freedom, is undoubtedly under siege. The future of Malawi hangs in the balance as MEC's questionable actions continue to erode public trust and jeopardize the credibility of our electoral process. We stand at a crossroads where the choices we make today may adversely determine the course of our nation's history. As we draw closer to the 2025 elections, MEC's failure to ensure transparency, accountability, and fairness has unnecessarily created a crisis of confidence. The alarm bells are ringing loud and clear, signaling that Malawi's electoral integrity is under attack. To this end, MEC's strange actions have ignited a firestorm of distrust never noticed in the Malawi history. Choice of Smartmatic. This is a supplier supplying electoral management devices. The integrity of Smartmatic, a firm allegedly involved in electoral malpractices in Venezuela, Philippines, and Kenya, among others, has raised concerns among electoral stakeholders. The engagement of Smartmatic to supply electoral management devices, EMDs as popularly known, and the related software raises serious concerns in view of the allegations made against them in the stated countries. Based on the information available in public domain, this firm has a questionable track record. We therefore wonder how such an allegedly questionable firm could be engaged to supply software and electoral management devices for our 2025 elections. This is why Malawians are questioning the rationale behind procuring EMDs from such a firm. We, as political parties gathered here, therefore demand that MEC should explain to Malawians as to how, and I underline, as to how and why they dubiously settled for Smartmatic without due diligence. Electoral stakeholders are also raising serious concerns as to why MEC has procured a new software for the EMDs instead of maintaining the 2019-2020 software, which was developed internally at zero cost. We demand the justification and cost of the new software and the difference it will make. It is so surprising that MEC has changed its earlier commitment to maintain the 2019-2020 software. We make a second demand. We demand an explanation as to why MEC has changed its earlier commitment. The procurement of EMDs and the related software from an allegedly fraudulent company, Smartmatic, is either out of negligence or deliberate. The MEC chair, the CEO, the director of procurement, therefore must be fired or resign. This is our third demand. I will take it again. The MEC chair, the CEO of MEC, and the director of procurement must be fired or resign. Once the chairperson, the CEO, the procurement director, and the IT director have been removed, the new recruitment should be done by an independent body. For example, UNDP or an audit firm which should do an executive search. The second point that we are raising, transmission of electoral results. The Malawi Electoral Commission sudden shift in electoral results transmission for the 2025 elections has raised concerns among stakeholders. The former MEC chair, Justice Dr. Chifundo Kachali, officially made a statement and assured Malawians that the 2025 electoral results will be manually transmitted. However, the current chair has surprisingly opted for a hybrid system, a system that has not been demonstrated to stakeholders and therefore raises a lot of suspicion. For the integrity of the process, we are now making another demand. We demand that MEC must use manual transmission system in the management of data. We are saying no to hybrid transmission of registration and polling data. The third point we are making, MEC refusal to engage independent auditors. In a shocking betrayal of public trust, MEC has adamantly refused the involvement and services of independent auditors who enhances transparency and accountability. It is evident that without an independent oversight, the risk of voter registration manipulation and electoral disputes will increase. This will certainly threaten the stability of our democracy. The process of engaging independent auditors is not just a matter of procedural compliance, it is a principle of good governance, a matter of national interest and best practice. By unilaterally refusing to take into account the request by stakeholders to engage independent ICT auditors, MEC is compromising the integrity of the entire electoral process, potentially undermining the profound credibility of our elections. This is our demand. We demand that MEC must unconditionally, and I underline, unconditionally involve independent auditors in order to instill confidence and trust from stakeholders and the general public, the absence of which will render our electoral process and the results thereof questionable. One of the key reasons for demanding the engagement of independent ICT auditors is the questionable credibility of Smartmatic and unsatisfactory performance of the EMDs as observed during the pilot phase of the 2025 elections voter registration exercise. That is why we are demanding the involvement of independent auditors, and this demand is not negotiable. The fourth point we are making concerns about the appointment of MEC chair and the MEC CEO. The appointment of MEC chair, Honorable Justice Annabel Mtalimanja, believed to be a direct relation of a prominent and former president of Malawi Congress Party and a lifelong loyalist, raises serious concerns about conflict of interest. and compromised impartiality of the entire electoral process. As a key position in the Malawi electoral process, the MEC chair must demonstrate unquestionable neutrality beyond reasonable doubt. We have known Honorable Justice Annabel Mtalimanja as a woman of impeccable character and integrity. But in view of her direct connection with Malawi Congress Party, we strongly feel she is not suited for the position of MEC chair, let alone to manage electoral processes. With this inevitable degree of conflict of interest and her perceived political partiality, we demand, and I underline that, we demand that she honorably steps down as MEC chair with immediate effect. In a similar vein, the MEC CEO, Mr. Andrew Mpesi, is known to be an MCP functionary, and there is ample evidence to that effect. We therefore cannot expect such a person to manage elections with impartiality. It is evident that trusting such a person with managing the electoral process in the upcoming elections poses a high risk of electoral dispute. With this in mind, and to avoid electoral disputes, we demand that the MEC CEO also steps down with immediate effect. We are point number 5. NRB, National Registration Bureau, questionable registration process. As parties in the opposition, we have learned with deep concern of disparities in the manner NRB is running the registration process, where some citizens eligible to vote have not been registered hitherto because of the long distances between the registration centers. Besides, there are instances where their machines have not performed satisfactorily, especially in areas predominantly and agreeably strongholds for the opposition political parties. On the contrary, NRB is ensuring that the registration process in areas predominantly and agreeably MCP strongholds run smoothly at all times. For instance, and as a result of this man-made disparity, there are so many people who have not registered in places like Namphungo in Mulanje, Luwerezi in Mzimba, Nthalire in Chitipa, among other areas across the country. We seriously question the inflated figures posted by NRB against districts in the central region, including Lilongwe and Salima, among others. These figures being shared by NRB are fake, and Malawians should know that. The figures that NRB is posting, that it has registered, are all fake. It is strange, therefore, that both NRB and MEC would want to be naive to think that they can fool Malawians by cooking up figures to the benefit of the Malawi Congress Party. That is serious naivety that no one can think of. We are therefore making this demand that the NRB must operate in all MEC registration centers located within 5 kilometer radius across the country for ease of access to all eligible voters, including those with physical challenges. I may take this one again. We demand that NRB must operate in all MEC registration centers. Where MEC has put their registration center there, NRB must be there to ensure that everyone has been given the accessibility or given the opportunity to register for NRB as well as for MEC. Doing so, this will ensure that all eligible voters are accommodated as per the requirement of the Republic and Constitution. By the way, the Constitution of Malawi explicitly states that it is the right of each and every Malawian who has attained the age of 18 and above to register and vote. It is their right to vote. No one, not even NRB, not even MEC, not even Malawi Congress Party, can stop that process. That is a right. In summary, as political parties gathered here, speaking on behalf of the Malawian people, we make the following demands: that MEC Chairperson, Honorable Justice Annabel Mtalimanja, must honorably step down for conflict of political interest immediately. Second demand, that the MEC CEO, Mr. Andrew Mpesi, must step down because of his undisputed partisanship and consequently be replaced with an impartial officer. That is our number two demand. Number three demand, that the MEC must use manual transmission of results as opposed to hybrid system of transmission. In any way, the manual system was used in 2020. It is the same system that propelled Malawi Congress Party into government. So why are they refusing this system? Why now? So we will not allow that, and we must state that. We will not allow anyone to use the hybrid system. Demand number four, MEC must abandon the use of these EMDs and its related software from Smartmatic firm, again, as I've already said above. Number five demand, MEC must allow for the engagement of independent ICT auditors for the 2025 electoral processes. By the way, in 2020, MEC allowed independent ICT auditors. People were allowed to go and verify what is in the system of MEC. Why not now? So we are demanding that ICT auditors, independent, and when we are saying independent, we must, all of us here, we must indeed agree and indeed confirm that those ICT auditors are independent, because we are key stakeholders of this electoral process. Number six, NRB must operate side by side with MEC. MEC here, NRB here. This must be done across the country, and indeed they must ensure also they conduct civil registration, ensuring that no single eligible voter is disenfranchised. This will ensure that all eligible voters are accommodated as according to the Republican Constitution. And finally, MEC must convincingly address these issues. I would want to emphasize that all what we have demanded here must be addressed before they start their commencement of voter registration exercise. Because they are saying they will start on 20, starting from 21st. We want them to address what we have said here before that date. We therefore strongly call upon the citizens and civil society to vigilantly support this noble battle. This is a battle, by the way. It's a battle for our freedom. So we need everyone to join hands as we strive to ensure that the forthcoming elections are seen to be credible, free, and fair. Let me finish by concluding in this manner. It is the belief that the belief from our leaders seated here that both MEC and NRB will attend and resolve these crucial matters of national concern with seriousness, urgency, and objectivity they deserve, if these two institutions are to sustain their trust upon which they need to run this electoral process. Failure to expeditiously and satisfactorily address all these concerns stated in our statement. Let me take this one. If you fail, maybe I should use the active words. If you MEC and NRB, you will fail to act to the issues that we have raised here, we will call for peaceful public protest. We will call for peaceful public protest across the country. Across the country. We will shut down this country. We will shut down this country. In the best interest of Malawians and our democratic electoral processes. Full stop. Thank you very much, our leader of this press statement, press conference. This marks the end of the English of our public statement. Thank you very much. And it has been signed. Let me conclude, by the way, because people, let me conclude. This statement has been signed by Honorable Dr. Patricia Kaliati, Secretary General of the UTM. Nditenge, can I take that one? Yes. This statement that I've just finished reading has been signed by the Honorable Dr. Patricia Kaliati, the Secretary General of the UTM. It has also been signed by the Honorable Peter Baba Mukhito, the Secretary General of the Democratic Progressive Party. It has also been signed by the Honorable Linda Limbe, the Secretary General of AFORD. And it was about to be signed by the Secretary General of the UDF, Honorable Genarino Lemani. But they are on their way coming. Thank you very much. Thank you very much. Over to you, Mr. Moderator. Thank you. Thank you very much, Honorable Shadric Namalomba, for reading out the press statement in a very audible manner. Tikuthokozeni olemekezeka a Shadric Namalomba powerenga press statement momveka bwino kuti dziko lamva komanso mayiko akunja. Timuongani va Shadric Namalomba pakuwerenga press statement iyi kuti chinthu chonse cha Malawi chipulike na vyalo vyakuwalo. It's my now, I mean, my honor to invite Honorable Patricia Kaliati, Secretary General for United Transformation Movement, UTM, kuti angowomba mkomba pa zomwe awere. All right, should I proceed? Okay. You've already finished. Okay, thank you. So UTM is going to be reading the Chichewa version by the Deputy Director of Elections. Thank you so much. Zikomo kwambiri amayi ndi abambo, komanso ndipereke ulemu umene waperekedwa kale. Ndizona ife ngati zipani talemba statement imeneyi mogwirizana. Tinaona kunena kuti nkoyenera chifukwa chisankho sichimangochitika ngati ukwati wa lero mawa watha, imakhala ndondomeko. So ifeyo ngati zipani tinaona kuti ndondomeko ina pamene kuli sikuyenda bwino, tiuzenso mtundu wa Malawi, makamaka amene alokhuzidwa komanso aini ake achisankhocho, kuti adziwe kuti ona kuti kodi pamene pakuperewera ndi pati. Chifukwa cha ichi ifeyonso timayeneka kuti tilengeze zimenezi kuti wina aliyense atenge nawo gawo. Ndikudziwa Honorable Namalomba alankhula kale muchizungu, inenso ndingobwereza kudutsa monga mene kwanenedwera, ndipo ndinena motere: pamene ndondomeko ya chisankho ikuoneka kuti ilibe tsogolo chifukwa cha ziganizo zomwe a MEC akupanga, zikubweretsa chiopsezo pa demokrasi yathu m'Malawi muno. Ndondomeko za chisankho zomwe ifeyo tinakhazikitsa zikuoneka kuti nazonso zili pa chiopsezo. Tsogolo la Malawi pa chisankho choterechi chikupitirira kubweretsanso kusakhulupirika pakati pa ife eni amene timayeneka kuti tikhale ndondomeko yoyenderetsera chisankho. Tayima pa mphambano yomwe ikuonetsa kuti zomwe zikuchitika mu ndondomeko imene ku dziko lino ndi mmene tinachitira kumene tikuyandikira chisankho cha 2025 sizikuyenda monga ife mmene tikutani, tikufunira. Zimenezi ndi chifukwa chake msonkhanowu wayitanitsidwa, chifukwa chonena kuti zaonetsa kunena kuti ndondomeko yonse ya zachisankho palibe chimene chikuchitika, kotero kuti kudzavuta kuti tidzakhulupirire ndondomeko ya chisankho imeneyi chikamazachitika. Kusankha kwa kampani yotchedwa Smartmatic. Smartmatic ndi kampani yomwe yakhuzidwa kukhuza nkhani ya kalembera m'mayiko a Venezuela, Philippines komanso Kenya, kuonesa kuti mayiko amenewowo zisankho zawo ndi anthu amene amakavota amenekoko zinthu sizinayende bwino, kotero kuti ifeyo kuno kukhuzidwanso kunena kuti a Malawi Electoral Commission akabweretsanso zinthu ngati zimene zili zokayikitsidwanso ndi mayiko ena. Ifeyo tapitanso komweko, tikukatenga zinthu zimene zija kubwera nazo kuno kuti zigwiritse ntchito mu ndondomeko yathu chisankho, mogwirizana ndi ndondomeko yomwe ili kwina kulikonse masamba athu amene aliyense akhoza kuwapeza. Zaonesa onena kuti kampani imene iyi ndiyosadalirika kuti ingathandize dziko kuyendetsa chisankho. Choncho ifeyo tikuona kunena kuti anthu amene wawa sitingakhulupirire kuti abwere kuno, chifukwa choti upangiri wawo okhuzana ndi zachisankho uzasokoneza ndondomeko yathu yachisankho mu chaka cha 2025. Ichi ndi chifukwa chake Amalawi akufunsa kuti kodi iwowa anabwera bwanji? Kodi amene wawa zinatheka bwanji kuti akagule zipangizo zimene zikutchedwa EMD? Choncho ifeyo ngati zipani tikunena kuti a MEC afotokozere mtundu wa Amalawi kuti kodi zimene zizi anazipeza motani? Kodi anapanga kafukufuku oyenera kuzindikira ona kuti akamakatenga katundu amene iyu azakhaladi oyenera kuti ife sitha kuwavomera? Ili ndi pempho lomwe tikupempha ngati zipani. Aliyense amene alokhuzidwa ndi ndondomeko ya chisankho ndi wokhuzika kwambiri ndi mmene abungwe la MEC anatengera kampani imeneyi kuti akagule katundu ameneyo, chifukwa timayembekezera kunena kuti ngati zipani komanso ngati MEC agwiritsa ntchito ndondomeko ya mmene tinagwiritsira ntchito chisankho cha 2019 komanso 2020, chomwe chinapangidwa konkuno komanso pa mtengo wotsika kwambiri. Choncho tikufuna ifeyo ngati zipani atiuze komanso atifotokozere mtengo wa zimenezi zimene anapangira, kuti zinakhala bwanji, kuti kusiyanitsa kwake zikusiyana motani, chifukwa zikudabwitsa kuti MEC inapereka ndondomeko yonena kuti chimene tinagwiritsa ntchito 2019 2020 zomwezo zomwe zigwiritsidwe ntchito mu chaka cha 2025. Nde ifeyonso pano ngati zipani tikunena kuti a MEC atiuze kuti chifukwa chani asintha ganizo limeneli. Uku ndikupempha kotsindika ndithu kunena kuti a MEC atiuze kuti kodi asintha bwanji chinthu chimene analonjeza ku mtundu wa Malawi, kuti ndondomeko inagwiritsa cha 2019 2020 akuyisintha kuti abweretse ina 2025. Komanso kukhuzana ndi ifeyo taonera, tikuona kuti a MEC apanga izi mwina kusadziwa kapena angopanga zinthu ncholinga chonena kuti awawa atipusitse kuti chisankho cha 2025 chidzakomere, chifukwa chonena kuti ayika maganizo awa. Ndiye tikupempha ife ngati zipani kuti amene ali wamkulu wa ku MEC, a chair awo, komanso amene amayang'anira ngati chief executive, komanso amene amapanga zogulagula ku MEC ko, atule pansi udindo kapena achotsedwe ntchito. Kotero ifeyo ngati zipani, anthu amene wawa akachotsedwa, ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti amabungwe atithandizira kutipezera anthu oyenerera kuti agwire ntchito imeneyo mokomera wina aliyense. Dongosolo loyendesa zisankho, izi ndi mmene timatumizira zisankho tikachoka akawerenga kuma center. Amalawi Electoral Commission asintha mwadzidzidzi kunena kuti kuyambira 2025 zisankho zizawerengedwe kupyolera m'mashini. Zimenezi ndi zimenenso ifeyo ngati eni ake amodzi mwa opanga nawo zisankho takayikira. Chifukwa cha chimenechi tikhoza kunena pano kunena kuti amene analowa pa mpando wakale wa bungwe la MEC, a Dr Chifundo Kachale Justice, ananena kuuza mtundu wa Amalawi kunena kuti chaka cha 2025 zisankho zizawerengedwa monga mmene timachitira aliyense akuona, osati kupyolera m'mashini. Ndiye chifukwa cha kusintha kwa MEC, ifeyo ngati zipani pamene panso tayang'ana kunena kuti iyayi, apa sizikuyenda bwino. Choncho tikupempha kunena kuti a MEC chisankho cha 2025 chizakhale chowerenga monga mmene tinawerengera 2020 komanso 2020 ndi 2019. China ndi ichi: kodi MEC yakana kunena kuti titenge anthu apadera oti azatithandizire kupanganso kuwerengera zimene iwowo akufuna kupanga, popeza afuna agwiritse ntchito zimenezi? MEC modabwitsa yakana kunena kuti izi zisangalole, akufuna kuti zisankho zawerengedwe kugwiritsa ntchito mashini iwo amene akuwafunawo. Ndiye ngati ifeyo azipani kuona kuti MEC yakana kuti ipange zimenezi, tikuona ngati kuti ikuyika chiopsezo pa ndondomeko ya chisankho cha 2025. Ndiye tikupempha kunena kuti ifeyo ngati azipani tikupempha, mosati tikugwada aa, koma tikuwawuzano pano a MEC kunena kuti ngati akufuna kuti chisankho chiyende bwino, atenge anthu apadera amene adzathandizire kuwerengera nawo chisankhocho, kuti aliyense adzakhale okhutitsidwa kuti chisankho chatani, chayenda bwino. Chimene tikupangira izi ndi chifukwa chonena kuti tilibe ndi chikhulupiriro kuti zinthu zokhuzana ndi pamashini zidzagwiritsidwa ntchito bwino mu chaka cha 2025, chifukwa cha umboni omwe tili nawo ndi mashiniwo nthawi imene timagwiritsanso monkalembera ongoyerekeza wa 2020. Anapanga kalembera pakatipa amene munapita munaona unena kuti tinali ndi mavuto a chimashini chimene chicha. So ife sitiona kuti tingachikhulupirirenso iyayi. Ndiye tikupempha kunena kuti tikhale ndi anthu amene angadzathe kuwerengera izizi. Sitikunenera malonda, tingonena mwatchutchutchu kuti izi sitikukambirana, tikufuna kunena kuti iwo avomere. Zimenenso zina zatikhuza ngati zipani ndi kulembedwa ntchito komanso kuyikidwa pa mpando kwa amene ali acheya. Pali mphekesera yomwe tili ndi chikhulupiriro ena yonena kuti a Justice Annabel Mtalimanja ndi mwana wa munthu wachikulire wina wake amene anakhalaponso president wa chipani cha MCP, Honorable John Tembo, mzimu wonse mumtendere. Ndiye ife tikuona kuti izizinso maso athu sizikuyenda bwino, chifukwa amene wasangagwire ntchito moyenerera mokomeranso mtundu wa Malawi. Monga maudindo ena aliwonse ndi zina zonse zimene zimayendera mu ndondomeko ya chisankho, acheya amene ali aku MEC aonetsetsa, ayimaneka kuti aonetsetse kuti akuyendetsa bwino chisankho mokomera wina aliyense komanso mopanda kutenga mbali kwa wina aliyense. Ndiye ife tikuona kunena kuti iwowa soyenera kukhala pa mpando umenewu iyayi. Ndi zimenezi tikuona kuti iwowa atatula pansi udindo umenewu lero, zikhoza kuchita bwino kwambiri. Chimodzimodzinso munkhani ngati yomweyi, tikuonanso kuti amene ali wamkulu wa Malawi Electoral Commission, Bambo Mpesi, nawonso akukhuzidwanso kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Izi zikutipatsanso ife kunena kuti si munthu amenenso angathandizire kuti chisankho chingayende bwino ku Malawi. Choncho poganizira zonsezi, tikupemphanso kunena kuti iwowo atatula pansi udindo lero. Bungwe la National Registration Bureau. Machitachita awo, ifenso ngati zipani zotsutsa ndife okhuzidwa kwambiri kuona ndi manambala a anthu amene iwo akutipatsa komanso kuyika ma ujeni mwawo mu masamba awo. Tikuona kunena kuti zimene iwo akunena ndi zomwe zikuchitika nzosiyana, makamaka mukalembera madera ena mupeza kuti mashini apita, akuti fuel mulibe, kwina akuti ayi, uku alembe. Komano mukaonesesanso madera amene alemba, alembedwanso ndi madera ochepa okhaokha, makamaka a chigawo chino chapakati. Ndiye zonsezi zikusonyeza kuti ife Amalawi sindife anthu opusa, tikuona. Choncho tikupempha izi kuti a NRB agwire ntchito limodzi ndi a MEC malo onse amene akupanga makalembera awo, kuti aliyense amene aloyenerera kukalembetsa akalembetse, chifukwa izi zili mu ndondomeko ya dziko lino kuti nzika ina iliyonse amene yakwana zaka zina zimene ziloyenereka akatani, akathe kulembetsa. Komanso izi zithandizira kuti ena amene ali ndi ma challenges osiyanasiyana akathe kufikiranso kumalo amene ali otani, olembetsera. Choncho ifeyo mwachidule tikunena kuti izizi tayika mmawu akuluakulu komanso mofuula kuti wina aliyense amvetse. A Mtalimanja mwaulemu atule pansi udindo. Mkulu wa MEC amene ali bambo Mpesi atulenso pansi udindo. A MEC azagwiritse ntchito kuwerengera mavoti amene wawo monga mmene tinachitira 2019 komanso 2020. Komanso tikunena kuti a MEC asiye, asagwiritse ntchito chimashini chimene chikutchulidwa kunena kuti EMD, chifukwa chimene chocho chinachokera ku kampani yomwe ili ndi chikayikitso chonena kuti ife sitingakhulupirire. Komanso tikunena pano kunena kuti a NRB agwire ntchito wina uku, wina uku, m'malo amene apange kalembera ndi a MEC, ncholinga choti wina aliyense asakhale oti watalikirana pa mtunda osapitirira makilomita 5, ncholinga choti wina aliyense adzakhale ndi nthawi yoti akalembetse. Komanso tikunena kuti kwamalizira, a MEC ayesetse kwambiri kukwaniritsa zomwe ife tapempha nthawi yopanga kalembera isanakwane. Komanso komalizira, tikupempha inu nzika amene muli okhuzidwa kunena kuti tionesese, tithandize kunena kuti izizizi tapemphazi inunso mutenga nawo gawo, ndi cholinga chonena kuti chisankho chomwe chizakhalepo 2025 chizakhale chovomerezeka ndi wina aliyense. Tili ndi chikhulupiriro kunena kuti a MEC komanso a NRB agwiritsa ntchito zomwe ife tanena pano mwachindunji, mosayang'ana kuti watuma ndani, komano mokomera nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi. Pomalizira, uthenga uwu zipani zonse zasayinira, kotero kuti amene asayina ndi bambo Honorable Peter Mukhito amene Secretary General wa DPP, Honorable Linda Limbe, Secretary General wa AFORD, Honorable Dr Patricia Kaliati, Secretary General UTM. Tili ndi chikhulupirironso popeza izi zimene timapanga tinalinso ndi anzathu a United Democratic Front, UDF, amene ndikhulupirira mwina chifukwa cha mayendedwe zangowavuta pang'ono, koma nawonso motsogozedwa ndi Honorable General Leman, Secretary General wa UDF, asayinira nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Honorable Kawaga, Director of Elections kuchokera ku chipani cha UTM, potiwerengera press statement mchichewa momveka bwino. Tikuthokozeni kwambiri. Ndikhulupirira aliyense wamva ndipo dziko lamvanso, si choncho? Popitirira ndi program yathu, mundilole a Chair kuti ndikubwezerensoni kuti perhaps mutichite guide kuti tiyenda bwanji pakadali pano. Zikomo. Zikomo kwambiri a moderator a msonkhanowu. Statement yathu ndi imeneyo, yamveka bwino, ndipo penampena amanena kuti tikupempha. Ndinene apa kuti mwina nthawi zina word yachichewa ku word yoti demand. Tikulamula iti, sitikupempha iya, sitikugwada. Izi zichitike, sitikucheza. Amalawi akufuna chisankho cha chilungamo. Amalawi sakufuna kuzakhale ndi boma lomwe sanalisankhe iwowo. Ndiye ngati akugwiritsa ntchito kampani yoziwikiratu kuti ndiyobera chisankho, nanga cholinga chawo nchani? Ndiponso munthu wa maganizo abwinobwino, ganizo lonena kuti chifukwa pali anthu ambirimbiri amene sanalembese ku NRB, ndiyeno MEC ikamapanga register anthu ovota, NRB ikhale pomwepo kuti azilemba anthu amene sanalembedwe aja, nanga akulikaniranji ganizo labwino ngati limeneli? Ndiye kuti cholinga ndi chakuti chipani cholamula cha Malawi Congress Party chikufuna kubera chisankhochi basi, palibenso nkhani ina. Ndiyeno taneneratu mu statement ija kuti izi sizitheka, akayesera dziko lino lizasiya kuyenda. Koma tisanapasire mwayi atolankhani kuti afunse mafunso maximum 4, ndi apemphe anzathu a chipani cha AFORD chomwe chasogozedwa ndi Honorable Mtambo, ndiponso chipani cha UTM chomwe chasogozedwa ndi Mayi Patricia Kaliati, kuti akhoza kungoyikapo ndemanga pang'ono pa statement imene talembayi. Koma ngati mungathe kuyankhula within the confines of 5 minutes, ndingathokoze. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a UDF, AFORD komanso a UTM. Ifeyo ngati a UTM tasayina nawo, chifukwa nkhani imene tinayamba kukambirana kuyambira kalekale. Ndikhulupirira kuti tikamakamba nkhani ya chisankho imakhudza mtundu wa Malawi. Izi si za nyumba mwa munthu, koma izi za dziko lonse la Malawi. Nde ma stakeholders za chisankho ndi anthu a Malawi eni ake, osati munthu anene kuti, "Oh, ine koma izi nzanga, izi nzanga." Nkhani ya chisankho ndi ya wina aliyense. Ifeyo ndi eni ake achisankhocho. Ndi mmene timakhala tikukumana ndi ma registrar a NRB, tinakhala tikukambirana nawo kuti musakhalenso nkusiya wina aliyense asanalembese. Koma tikudabwa kunena kuti amalembesa anthu ochuluka kuno, kumpoto ochepa, chigawo chapakati ochepa, ku Eastern Region ochepa. Lelolo tinapemphanso, titakumananso last week, kunena kuti poti imaoneka ngati kuti ndalamazo kamwa zidya kamwapanga nawo chani, chifukwa aliyense anali ndi ndalama zake. NRB anali ndi ndalama zawo zoonesesa kuti alembese anthu onse Malawi muno azaka 18 kupita patsogolo, komanso a Electoral Commission anapasidwanso ndalama zawo. Ndi anapezeka kuti kumadera kwinako sanalembese ochuluka. Ndiye sindizokuti akuopa chani, poti ndi anthu amene akunena kuti ayi, ife tachita deliver apapa, chosalembesera anthu ndi chani? Chimene akuopayo ndi chani? Chifukwa munthu amene amakhala kuti ndiokwanira satani saopa. Lero tikamba tsiku la leroli ndi tsiku limenelo kuti timati World Food Day. Ndiye takatenga chinthu chodula kwambiri kubwera kuti chiweyendesere, tigwirisire ntchito pa chisankho chimene chili tikuti chi Smartmatic. Nchodula kwambiri, chimene chinabera ku Kenya, chimene chinaberanso ku Venezuela, chimene chinaberanso ku Philippines. Tikuchitenga ifeyo, koma tikapita mwa nsundwemu, mwa kabudulamu, ku chani uku, kukasiya uku, anthu ali munda kumakumba nkhululu lelolo. Ndalama izizi zikupangidwa chisulo ichi, chikupangidwa haya chisulo ichi, chinyama chimene chichi, ndalama imene ikanakhala yogulira mgayiwa. Anthu aku Kwansundwe, anthu aku Kasiya, anthu aku Akabudula aguliridwe mgayiwa azikadya, moloma kuti azimayi tsiku la lero, we are teasing the women for nothing. Tsiku la lero apita makakumba nkhululu kuti azidya. Ife timagwiritsa ntchito zinthu zodula ngati zimenezi. Tigwiritse ntchito imene timene tinapangira 19 2019 komanso 2020, zipangizo zimene tizigwiritsenso ntchito zomwezo. Nde timafuna tipemphe kunena kuti apapa palibenso zokambirana, palibenso za yoliyoli, aa. Nkhani ili pano ndiyonena kuti pamene Electoral Commission akupanga kalembera wawo pa 21 pano, a National Registration Bureau akhalenso alipompo kuonesesa kuti apereke ma ID kwa anthu amene alibe chani, ma ID. Ananena kuti ikatha iyi ayamba kulembesa anthu ochokera zaka 18 kupita pansi, kusonyeza kuti ena amene ali ndi zaka 18, achinyamata, azimayi, azibambo, ndiye kuti sadzalembesanso, samakhala ndi ID. Tikupempheni atsogoleri kunena kuti nkhani iyi ndi nkhani yakuti anthu akhale ndi ma ID, osakhala kuti chifukwa chakuti mukuopa chisankho ya, koma ndi lamulo lake kuti Malawi ina aliyense akhale ndi ma national ID. Ndiye pasapezeke Malawi inenso opanda national ID. Ife we are speaking for the people. Ngati iniyo mukukambirana kumbali ya bizinesi yanu, koma ife tikukamba nkhani yachani? Ya anthu. Ngati tikutenga anthu odula awawa kumatibweresera zipangizo izi, komanso ngati tikunena kuti awa tisalembese, awa tialembese, ndiye tisamapitenso kwa anthu amene simunalembese, alibe ma ID, kumakanamiza, chifukwa chimodzimodzi kuti mupita kwa anthu amene simunalembese, simukuwafuna, simukuwakonda, mulibe nawo ntchito, munangoganizira zokuti mulembese anthu akudowa. Komanso tikumva kuti chipangizo ichi achitenga ichi, chinyama chimene achitenga ichi chili ku Electoral Commission ichi, nchiona kuti sitimayang'ana kwa ife anthu amene tili ndi zaka 50 plus, chiziyang'ana kwa anthu okha amene ndi zaka 18, malire kaya ndi 49. Kwina nkhope za ife samatiziwa, kaya nkhope zathu zikuoneka ngati kuti tili cham'ma 50 plus. Tinene mawu amati kukada musapangane, simudziwa anthu amene ali pati, ali panja. Ndiye ku Electoral Commission konko ndi amene mukutiuza kuti kodi mukuziwa ife tili ayi, ali kachinyamata akaka ka inu amene muli ndi zaka 50 plus, nkhope yanu simayionapo apapa ya, koma zikaona nkhope za anthu kuchokera ka zaka 49 kumapita ku 18, ndiye kuti ndi chikhulupiriro kuti tonse amene tili munomu kanyama kamene pa nkhope yathu samatani, samationa. Ndiye ife kachinyama kamene kakaoneseratu poyera kuti inu ku Electoral Commission iko mukuti ife nkhope zathu simationako, ife sitinafe tuya tilipo. Ndiye chinyama chili mpha bwanji nkhope ya ineyo? Ndiye chimenechi sitikuchitanichi, sitikuchifuna. Asogoleri, musamalephere zina zonse, boma musamalephere china chilichonse. Mulephere kupereka commission of inquiry ya jeni plane crash ya kuchikangawa, mulepherenso za Electoral Commission. Ndinene Chilomwe pamenepo kapena ndinene Chizungu? Asogoleri, boma iyi, a Electoral Commission komanso a National Registration Bureau, onsewa ndi ma wings a boma. Tikupempheni a boma, musalephereyi. Kumene munakayendera anthu kumwerako ndi anthu ena amene simunalembese, sanalembedwe. Ndi anthu akumwera amene akuyendera na bomawa, inuyo sanakuwerengereni kuti ndinu amene mungatenge nawo mbali kuzisankho, sanakuwerengereni kuti ndinu anthu amene mwene akukhala ndi national ID imene mungathe kuyigwiritsa ntchito mu dziko muno kupatula chisankho. Ndiye tipempha pano kuti boma chonde musalephere zonse. Musalephere kupereka commission of inquiry ya plane crash ya kuchikangawa, mulepherenso za Electoral Commission, mulepherenso National Registration Bureau. Iyayi, chonde, izi zokhala tayesesani, chifukwa mmene inagwera ndegeja kumene kuja, kufika siku la lero pakanakha commission of yani? Inquiry. Koma kufika siku la lero palibe. Mmene tinayambiranso kulembesa kalembera wa ma ID, tikanafika siku la lero wina aliyense ali ndi kachani? Ka ID kake. Ndiye papezeke kuti siku la lero winanso ID alibe, ayi, chonde timati tithandizeni. Tonse ndife Amalawi. Wina aliyense amene akwana zaka 50 ukafika ka 90 chakuti, ka 80 chakuti, ameneyo ndi Mmalawi, ali Mmalawi muno, ameneyo alembese, akhale ndi ID yake, kuti ikatha chisankhochi ID izakhalanso yofunika, azayigwirisanso chani? Ntchito. Timanena poyamba chatinanena kuti mwina agwirise kalata yochokera kwa afumu, koma malamulo 12 akunena cha section 12 akuti sakulola kuti agwirise kalata yochokera kwa afumu, koma akhale ndi ID. Chingalesese ndi chani kuti anthu mukalembese amene anasalawo, anyamata amene anasala? Koma ubwino wache anyamata mukutimva kunena kuti amene anakusiyani kusakulembesani, amene anena kuti timamvanso abwana kunena kuti no, ine sinakhale kuwasankhoyi, samanena kodi lali zulo statement ya zulo kayazana, ine sinakhalepo wasankhoyi, ndiye simungandirese kuti ndisapite kwina kulikonse. Tithokoze kwambiri. Ndipo palibenso a president wina aliyense angakuleseni kupita kwina kulikonse. Nchifukwa chake tikukupemphani kuti ngati mukutsimikiziradi kuti sinu asankho, pitaninso kwa amene mauza aja kuti muzayendera mwina monsemo, ndipo mukamapita makayendera muzikaonanso tima ID tawo, tima national ID tawo, kuti iwo ndi Amalawi amene mwayendera, ndi ana anu, ndi zizukulu zanu, ndi achabale anu. Pasakhale wina okanika osapezeka ndi national ID. Ku Electoral Commission komweko amatiwuzanso nayo kuti nkhope zimene zizikaoneka kumeneko ndi za mulilongwe muno, ndi Dowa ndi Ntchisi. Ifeyo kamwina katandikala ndi ma countries across borders, I don't know kuti ati nkhope zathu sizimatani, sizimaonekako. Ndiye ndikhulupirira mwina atitanthauzira apa, atiuza ku Electoral Commission kuti kumene koko mutha kumapangana, koma pali enanso amene amakonda dziko la chani. La Malawi akutiuza chilichonse chochitika kuti chochitika kumeneko. Inuyo amene muli ku Electoral Commission, zitiuzani china chilichonse chimene chili kumeneko. Koma ineyo ngati malo mwa Secretary General, malo mwa chipani chonse cha UTM, chimene ifeyo sitinaope, sitimaziderera solo pang'ono, nchifukwa chinena kuti ife tini manifesto athu okwanira. Tiyeni tichoke, tikhale time patani patoka. Tinaopa? Nanga choopera kuchita register ncha? Choopera kuchita register anthu ndi chani? Ife pochoka pokutera kuti ife tibwera time patoka, chifukwa manifesto athu ndi okwanira ndendende, kusanza kuti sitinaope. Inunso ngati mukudziwa kuti ndinu anthu okwanira kuchisankhochi, ndinu olimba, musaopenso, kalembeseni wina aliyense. Kumapeto kwenikweni, ndimati ndiyamikire kwambiri anthu ena amene alembesedwa maboma ena amene mwachuluka anthu ngati Central Region. Tikuwuzeni kuti muganize kuti amene akuvoterani inuyo, ayi, amenenso athu alipo. Tithokoze kwambiri. Ndipo amanena tikayendamo amationesa kuti chikwanje changa ichi, chikwanje. Ife timaona kuti, "Ah, ife timaona ngati mwalembesedwa inu, si inunso athu ali." Aa, ife tifuna boma lache ili limene mukutenga inuni. Ndiye tatazikomo kwambiri, osati tizinamizana pano. Ndiye tipemphe kunena kuti boma limakhala lopanda sankho, mmene apresident anayankhulira. Ndiye inu a National Registration Bureau, musapange zosiyana ndi apresident kuti mukondere, musalembese anthu ena. Thyolotu apresident aliko zidzukulu zawo, kumulanje apresident aliko achi abale awo, ku Sanje, ku Mangochi, ku Machinga komanso ku Chikwawa, achi abale awo ali kuti? Ali kumeneko. Tatiye muthamangire kumeneko, mukalembese amene asalawo kuti nawonso adziwedi kuti nzoona kuti amene ndi achi anawo onse a president. Musapange za sankho, sinu president. President wanena yekha kuti kumwera ku anthu ake aliko. Inu mukulekeranji kuwalemba anthu ake a president ali kumwerako? Mukulepheranji kuwalemba anthu ake a president ali kumpoto? Mukulepheranji kuwalemba anthu ake kukhala ndi ma ID, anthu ake akumachinga, Mangochi komanso Balaka komanso Zomba, kumene kuli abale akenso a president? Chifukwa president ali pena paliponse. Ndi a National Registration Bureau, you were challenged when the president was saying to say, "We have our relations in the southern region, so please go and register all those who are remaining, the 18 plus, those who are not even registered. Please go register them to have the national ID, because they are the Malawians and the relations of the president and the daughters and sons of the president. So don't contradict the president to say you are not going to register them." Apo I go side by side, mukasaine akamapanga Electoral Commission mbali inayi, a National Registration Bureau azipanganso chani mbali inayi, kuti wina aliyense asakhale osalembesedwa. And we keep saying, amanena paja kuna kuti we are not going to leave anyone and what? And behind. So if you are not leaving anyone behind, why are we leaving so those people behind without registering them so that you have the national ID? So ifeyo a chipani cha UTM tasayinirana nawo. Ndimafuna tikonze apa. Iyi pali ma flyers azipani zokwana zingati? 4. Ndiye ngati pali ma flyers okwana 4, sitingane kuti ena kuti afuna asaine. Chimene mukuzemba chani? Wina aliyense apa wasaina. Wina aliyense ichi wachitani? Ichi wasaina. Ma flyers onse amene ali apa, wina aliyense watani apa? Wasaina. Ngati palibe traffic, tabwera mochedwa muno, traffic jam. Ngati ena palibe, mwinanso zifukwa zina, koma mwina wina asanene kuti wina sanasaine. Tonse tili apa, ma flyers ali apa, tasaina ndi zolinga kuti chipani chilichonse chili apachi chikufuna kuti anthu awo amene anasala, chipani cha UDF, chipani cha UTM, chipani cha Ford, chipani cha UTM, chikufuna wina aliyense amene anasala kumadera kumene kuli zipani zimenezi alembese, akhale national ID. Ambuye azikudalitsani nonse. Zikomo kwambiri. All protocols observed. Choyamba, Malawi, chimene mafuna ndinene nchonena kuti talira kwa nthawi yayitali kwambiri. Panopa tili ndi mafunso ambirimbiri ndi imfa ya vice president ndi abale athu 8 amene anali mu ndege. Ndiye tikufuna tinene kuti a MEC, musatitengere kumtoso. Mafuna timvesesane na imfa imene inachitika pa 10 June ndizosakambirana. Anditamva kuti ena kumuopseza Namiwa, tikufuna tikuwuzeni kuti game imeneyi simuyikwanisa iyayi. Ifeyo ngati Amalawi tikufuna mtendere muziko mwathu. Ifeyo ngati Amalawi tikufuna chikondi muziko mwathu. Ndimafuna a MEC mumvesese. Kunena kuti sitikufuna iyayi ife opposition kuti mutipange favor kapena mutikondere ifeyo. In the same measure, sitikufuna kuti mukondere wina aliyense muno mMalawi. Tikufuna muime pa chilungamo. Amalawi anzanga, nthawi yambiri munthu mukakhala mboma mumaona kuti ngati mphamvu mwakhala nazo kwambiri, koma mumayiwala kuti mphamvu muli nazozo zimachokera kwa Amalawi eni ache. Ife kuti tibwere pano, takhala tikukumana ma meetings ndi a MEC, and zanazanali kunali meeting imene amati NECOF. Ndi pamene taona mphepo yoopsa kwambiri kuti MEC imeneyi sikusunta pena paliponse. MEC imeneyi yagwira chimodzi ndipo sakufuna kumva za wina aliyense. Koma ifeyo tikunena kuti a MEC akuyenera kudziwa kuti ali ku MEC chifukwa cha ife Amalawi. Mabwana eni ache ndifeyo. MEC sakuyenera kumatilamula zochita iyayi. Nde nkhani ya chisankho ndi nkhani yosakambirana iyayi. Tikufuna kuti amvesese kuti izi zawerengedwa m'makalata, ngati wina anyozere zimenezi, aziwe kuti history will repeat itself. Inu, system yomweyo inayika mboma, akuichosa system osafotokozera Malawi kuti yalakwika chani system yo, ndi kubweresa yachilendo. Mukamabweresa chinthu cha new one, mumayenera kufotokoza kuti tikusintha ichi chifukwa choti ichi nde chabwino. Nanga chipa bwanji chomwecho chinakuyikani mboma? Nanga ma auditors, ine ndinali mmodzi mwa anthu amene tinkanena tikufuna ma auditors, and even the government, Malawi Congress Party, ndi amene anali pasogolo kuti tikufuna ma auditors. Lero lino MEC izikana ma auditors. Abale yanga, munthu akamanena kuti audit is a law, is a governance process, tikamanena kuti munthu akukayikira kuti mwina iweyo utakutibera kapena waba, tikuseche, ndiye uzikana kuti musandiseche, zikutanthauza kuti ukuziwa kuti waba. Abale anga, muno mMalawi, ineyo nditangomva zina la Smartmatic ndinamva chisoni kwambiri. Kampani imeneyi, oro utangopita pa Google, aliyense apa kungolemba Smartmatic, zituluka mbiri zonyasa zambiri. Nde tikufuna a MEC atifotokozere kuti kodi sanapange due diligence? Tikufuna afotokoze nkhani imeneyi kuti ineyo I can say without fear of any contradiction kuti a MEC, we are doubting your capacity and we are doubting your integrity, chifukwa chonena kuti nkhani yoti even in 4 seconds ungapeze zifukwa zoti Smartmatics isabwerere ku Malawi, inuyo mnalora Smartmatics kuti abwere kuno ku Malawi. Amalawi anzanga, anthu onse kumene kwagwira kampani iyi akunena kuti ikangolowa mziko mangoziwiratu kuti zisankho zabedwa. Ndi chimene tikunena ndi ichi: nkhani iyi ndiyosakambirana. Ka software kamene mwabweresaso, tima mashini, Comrade Kaliati kuti kanyama, whatever she's calling it, tikunena kuti we don't want it here in Malawi. Nkhani imene ichonde, it should settle in you. Sitikufuna this system igwiritsidwe ntchito kuno ku Malawi. Smartmatics sitikufuna mungoyandikira oro kuyandikira pafupi ndi zisankho zathu. Chonde musayandikireko, sitikufunani. Ndikufuna ndisindike izi. Mwina anthu ena amaona ngati achenjera kwambiri akakhala ndi tindrama timphamvu, mwina akamaona asilikali. Asilikali aja ndi athu, apolisi aja ndi athu. Ndikufuna mumvesese kunena kuti izi tikunena pano sitikucheza. Ifeyo ngati Amalawi, the only hope we have in our future is a credible and free election. You can do whatever, you can mess with us. Koma 5 years ikamata, timakhala ndi chikhulupiriro kuti nthawi yakwana yoti tikapange chiganizo who should govern us, and will not allow wina wache kupotoza the will of the people. Asiye na Malawi akavote mwachilungamo. The winner should win, the loser should lose. Izizi mukumaonesa mphamvu yomaopseza anthu, ndikuziwa as I'm speaking mwagawagawa timadata kwa anyamata anu kuti muzitukwana. Ndikuziwa as I'm speaking pali anyamata ena kuzifira kwa inuyo kuti uja tita kumukonza, tita kuthana naye. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndi Mulungu yekha amene angachite chomwe afuna pa miyoyo yathu, osati inuyo iyayi. So zimene tagwirizana ngati zipani, ngati simukwanilisa, tikufuna muziwe kuti gemu imeneyi ivuta kwambiri. I repeat, gemu imeneyi ivuta kwambiri. Ifeyo zoopa sitimaopa nawo, ndipo sitikufunanso kuopa china chilichonse, chifukwa takonzekera kulongosola dzikoli. Siyani, the will of Malawians should prevail. I repeat, ku MEC ko you have failed on your job. Timaona ngati mwina muzizalepera kusogoloko. You have failed too early. How can you recruit a fraudulent organization imene internet ikutionesa kuti awawa nditu si kampani yabwino? How can you say no to audit? Inu Amalawi anzanga, kuli AIP kunja kuno, mukuziwa mukapita pa internet kuti kampani A ku Mozambique imayika mchenga mu fertilizer, ku Nigeria imayika mchenga mu fertilizer. Mungayilole kampani imeneyo itipange supply fertilizer ku Malawi? Ndikufuna Malawi azizimvesesa zinthuzi. Smartmatics sitikuifuna olo pang'ono. System imene tigwirise ntchito ndi yomwe ija tinagwirisa ntchito kumbuyoku. Alole ma auditors, alole ma stakeholders onse tiperekepo maganizo athu pamene tifuna kupereka maganizo athu. Otherwise game mukuyiyambayi simuyikwanisa. And chonde, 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 musaopseze wina aliyense. Ifeyo takonzeka kugwira ntchito ngati opposition. Tanena kale kuti sitikufuna wina atikondere, chifukwa ife tikuziwa kuti talongosora ngini pa ground and Amalawi ativotera, zivute zitani. So sitikufuna kunyengerera wina aliyense. Nde izi ngati inuyo mukufuna mnyozere, zimaoneka ngati muli ndi mphamvu, munena akutinamiza awa. And ku MEC kuti akukhala anthu abwino, koma mwina mboma ena kuwauza musaope, ife tili ndi mphamvu. Mphamvu mulibe, mphamvu zili ndi Amalawi. So mvesesani, registration isayambe pokapoka zimene tanenazi muzikwanilise. Failure to do that, ife ngati Amalawi we are going to manifest. Zikomo kwambiri. Very good. Ndingowonjezera mawu awa. Posankha Smartmatic anayang'anisisa ndikupeza kampani yoziwa kubera chisankho. Cholinga chawo chinali chiticho chimenecho. Sikuti anachita mwangozi ayi, anafunafuna pa dziko lapansi pano kampani yoziwa kubera chisankho ndikuyibweresa kuno. Koma ndikukumbuseni pompano dziko linake la ku Europe, chifukwa chogwiritsa ntchito makampani ngati awa, chisankho kuti anthu avota mawa, ma results anatuluka lero. Yes, I think kunali wina wake waku MEC ko amene sizimamusangalasa, anapanga announce ma results aja ngati lero, chisankho chili mawa. Zimene zingachitike ku Malawi kuno ndi kampani ngati iti, Smartmatic. Ndiyeno ndikupemphena atolankhani mufunse mafunso tsopano atatu chifukwa cha nthawi. Kuno kwanatipanga limit nthawi. Ndiyenonso poyankha ndi pempha mwina anthu amene sanayankhulepo kuti akuyankheni, ndizafunsa ngati ali okhonzeka kuyankha funso limenelo. Ndiyeno tiyamba bwanawo. Mayiwo ndi bwana aba, mutazitchula zina lanu ndi nyumba imene mmagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi John Paul Kayuni, ndachokera ku Zodiak. Ndimafuna mwakamba fundo zambiri, mwina mafunso atatu sakwana, ndiye mutatilola kuti mwina tifunse mafunso angapo. Atatuwo pepani, mutikhululukira. Funso loyamba, akuluakulu anu nonse muli kutsogoloko, ulendo wa Msaka, Akaliati, Amkhito, Amathanga kumapetoko, ndimafuna ndikufunseni. Mukuti a chair a MEC atule pasi udindo chifukwa chakuti ndi m'bale wa munthu amene ali wandale. Kodi inuyo mukuyembekezera kuti kutsogoloko ana anu asazakhale pa udindo wa mtsogoleri wa MEC chifukwa chakuti inuyo ndinu andale lero? Mwina mutatiyankha pamenepo. Funso lachiwiri, mwanena kuti ampesi aku MEC atule pansi udindo chifukwa chakuti ali connected ndi MCP. Atani, achita chani ampesi chimene chikuonetsa kuti ali connected ku MCP? Mutatifotokozera titadziwa. Komanso ndimafuna mwina pa nkhani ya kampani imene ikukambidwa ya Smart, dzina likundivuta kutchula, ndimafuna mwina kufikira lero ma procurement amene akuchitika ku MEC ndi zina zotero, iwo amanena kuti akungotsatira malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo. Enanso kutsogoloku ndinu aphungu a nyumba ya malamulo, munakhazikitsa nawo malamulo amenewa. Kodi kusinthaku ingasinthe ndi MEC kapena nyumba ya malamulo kuti zinthu zisinthe pakayendetsedwe kachisankho? Funso lomaliza, That's a lot of questions, sir. Nanga simwayankhulanso zambiri, koma ndiye mwina tingolekeza pomwepo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi ndipo ndikuyimira ITM Online TV. Mwafotokoza bwinobwino kunena kuti muzina mwa zimene mukufuna kuti pakhale independent IC auditors, kampani ya Smartmatic isagwire ntchito, MEC chair komanso CEO ndi procurement manager atule pansi maudindo, ndipo ngati izizi sizitheka pakhala ma peaceful protest amene apange shutdown dziko. Mu mbiri ya dziko lino timakhulupirira, timaona kuti mtsogoleri amakhala ndi mphamvu zambiri zonena chimene iye wafuna. Mwachitsanzo, mu nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika ananenapo kuti olemekezeka amukhito sapepesa kapena sachoka pa udindo chifukwa zimenezi zimene mwina iwo atafuna. Tingotengera chitsanzo kuti zonsezi mwapempha zakanika, peaceful demonstration ija yakanika. Inu ngati anthu amene mukuwafunira zabwino Amalawi, Amalawi amene akuonerani, Amalawi amene akumverani pano, zonsezi zakanika, kodi Amalawi akavote kapena asakavote? Funso lina, mwayamikira ntchito imene anagwira Justice Chifundo Kachali kuti anayendetsa zisankho bwino. Kodi ngati a opposition mungakondenso kuti patakhala njira Justice Kachali abwererenso ayendetse zisankho zimenezi? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dorica Mtenje kuchoka ku Malawi Post Online. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhuza, tinene kuti apapa mwayamba mgwirizano ngati zipani zimene mwabwera pano. Chachiwiri, mwauza a MEC kuti pasanafike pa 21 apereke mayankho. Akalephera, muli ndi masiku amene muwapatse ogwirika bwinobwino, onena kuti ngati ultimatum, kuti akuyankheni? Zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo. Ndiyapemphe amene angachite volunteer kuti ayankhe mafunso a bwana oyambirira aja. Volunteer alipo ngati? The issue of the MEC chair, conflict of interest, my involvement a bambo Mpesi ku ndale asanabwere ku MEC, ndi nkhani ya procurement ya malamulo. Ndimakumveserani bwana, ngakhale sindimalemba. Let's go. Ali ready kuyankha mafunso amenewo ndani? Okay. Zikomo kwambiri, Chair. Ndimati ndiyesereko kuyankha mafunso omwe anafunsa bambo Paul Kayuni okhuzana kulembana ntchito pachibale. Ntchitozi, ana athu ifeyo amene tikugwira ntchito za ndale atha kugwira ntchito ndithu, koma ntchito zake umaziyang'ana kaye. Fa pali ntchito zina zoti zimaneneratu kuti amene mukumulembayo akhale impartial. So ngati ku MEC amachita kuneneratu kuti munthu amene akukatenga mpando umene uja asakhale ndi ma colours ngati mmene takhalira kuno kutsogolo, kuti kumadziwiratu kuti uyu ngwa AFORD, uyu wa DPP, uyu ndi wa UTM. So kuyankha kwathu ndi kumeneko. Zintchitozi tiye nditizionesesa, komanso tikafika pena pake pokula kwambiri, chisanzo tili nacho, a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi ana awo. Ngakhale mbuyo mutakhala ndi atsogoleri akuluakulu, sitinamvepo kuti mwana wa uje amuyika pa mpando waukulu, ayi. Zimene amaopa zinthu ngati zimenezi, conflict of interest. Nkhani yachiwiri ndi ya bambo Mpesi. Nkhani imene sindiyankhula kwambiri chifukwa nkhani imene ili mkhoti. Ifeyo a DPP tinachiona kuti chinali chinthu chosayenera bambo Mpesi kutenga mpando umenewu ngati chief executive, ndipo tinakadandaula ku khoti. Tikukhulupirira kuti akhoti nthawi yawo ikakwanira atipasa yankho lomwe tinawapempha. So sitinena zambiri. Umboni wambiri tinaperekera ku khotiko. I think, Chair, ndilekere pamenepo. Zikomo. Panali funso lokhuzana ndi kuti akusatira malamulo a procurement. Ndingonjezera kuti posatira malamulo a procurement aja pamafunika kuti muzisankha malingana ndi cholinga chanu. Ndiyeno ngati mufuna kumanga msewu wopita ku Mzuzu kuchokera ku Lilongwe, simungatenge kampani yomwe sinamangepo msewu uliwonse. So pamafunika kuti pochita procure achite procure kampani yomwe ili ndi integrity pakuyendesa zisankho, osati kampani yomwe ili disreputable poyendesa zisankho. I think yankho lake ndi limenelo. Achiwiri aja munafunsa mafunso oti ndiye mutani, munatero ngati savomera mutani? Takuyankhani kale, ndipo musayese kuti awa ndi masanje. Takuyankhani, dziko lidziwanso kuti sitikusewera. Munali ndi funso lachiwiri, eh? Tandikumbuseni. Munayamikira Justice Kachali kuti anagwira ntchito yabwino imene zisankho zinayendera. Ngati opposition, mungakondenso kuti Justice Kachali abwererenso ayendetse zisankho zimene? Yankho ndilakuti tikufuna chair wa MEC amene ali neutral basi, no name to it, just chair wa MEC amene ali neutral. Zikomo kwambiri. Munafunsanso kuti kodi mmene mwasonkhanamo ndi alliance? Ma reporters inu, mmene mwasankhira muli apa nonse nda Zodiak. Basi ifeyo tikakhala, zolinga za National Registration Bureau ndi achipani china chilichonse. Ndikhulupiriranso titakumana ku Crossroads kumene munaliko, chair wa CMD anadandaulanso chimodzimodzi, publicity secretary wa MCP anadandaulanso chimodzimodzi kuti mbali ina yakudo anthu sanachite chani, sanalembese anthu okwanira. Ndikuti amene ajaso nda opposition. Mmene takumana pano, tikukumana ndi zolinga kuti zimene tikufuna ife za National Registration Bureau, aliyense nzonkhudza chipani chilichonse. Zimene takhuzana takumana ife pano, aliyense zokhuza chisankho ndi okhuzikanso wina aliyense. Nde sinakumane ngati za alliance, aa, pano sinakumane ngati za alliance, koma takumana kunena kuti za chisankho zikukhuza wina aliyense, za National Registration Bureau zikukhuza sonda wina aliyense. Timafuna tinene pamenepo, atsogoleri ndinu mati anthu akapanga alliance kukufunsani mmakana ngati inu panalibepo. Musakavomera alliance inene akapangidwa kuja bwanji, mwabwera mwatifunsa kuti kodi alliance ilipo, inatha kapena? Koma inu munali kuti? Munali konko mmene timakuitanani. Sinakuitanani kuti kupanga alliance, takuitana tikukamba nkhani za National Registration Bureau komanso za chisankho chimene chichitike 2025. Nde tikamabwera, tikamakuitanani ku misonkhano, tisamayang'anizane mkamwa kuti titusamawa mtundu wanji. Muzilemba zokhazokha zimene ife takutanini, takuuza, ndipo we respect you. Osati mene kuti aya kumeneku ndekuti akupangako za alliance. Iyayi, za alliance pano palibe, koma tikukambirana zogwirizana kuti aliyense m'Malawi muno atani? Alembese. Komanso tikupanga zogwirizana kuti chisankho chikhale chachani? Chamtendere. Ndimene tikukambirana pano. Ndimangofuna kuti mwamva bwinobwino. Ah, kodi ngati sazachitike muzapanga chani? Ife munaziwa kuti tikumana tikambe za National Registration Bureau pano, ngati ndiye tizakuwuzaniso. Zikomo kwambiri. Ah, zikomo. Ana wina anafunsanso uko kuti kodi zonse mwakonza apa ndi ma demand amene mwaperekawa zikalephereka, ndiye munazapitirira funso lanulo. Koma tati tinene mmene takhalira kunomu, zolephera izo pa vocabulary mchosepo, chifukwa timu ili zolephera palibe. Chifukwa chake tati zonse tachita demand pano, they are non negotiable, ndi Chizungu chimenecho. Ndiye kuti palibenso zokambirana. Nchifukwa chake sitikuti tikuperekanso mwayi kuti kaganizeni a MEC, kaganizeni bwino a NRB, ayi. Ife poyimira Amalawi tikuti izi zitheke 21 October isanatani, full stop. Zolephera muchosepo. Mwachidule, ndikuthokozeni inu atolankhani nonse chifukwa chobwera kuzamvera msonkhano uno. Ndikuthokozeni amayi ndi abambo amene mwabwera kuzamvera msonkhano uno. Ndikuthokozeni inu akuluakulu a chipani, zipani zosiyanasiyana zimene zabwera pano chifukwa chokhala pa msonkhano umenewu ndikuchita participate. Koma makamaka ndikuthokozeni inu Amalawi anzanga chifukwa chokhala tcheru kumvera msonkhano umenewu, chifukwa zimene timakambirana apa mwatituma ndinu ndipo ndizokhuza inuyo. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Chauta akudaliseni. Zikomo kwambiri. Tingopemphanso Reverend Morris Mtali kuti mutitsekere ndi pemphero, chifukwa chokuti nkhumano yathuyi inayamba ndi pemphero. Reverend. Zikomo, tipemphere. Mulungu, mwamva kulira kwathu, kumwamba kwamva kulira kwathu. God, you have heard our cry and we are saying, will you uproot everything that is not planted by you in this country? Uproot everything and say no to these clandestine plans by these evil people. Lord, you love Malawi, and Malawians belong to you. They don't belong to anybody else, how powerful they may look like. And that's why, humble as we may appear to be, Lord, accept us as we are and accept our prayer. Mapemphero awa tikulira kwa inu Yehova, chifukwa muli nalo dzanja lolesa china chilichonse choyipa chowononga dziko ili. Dziko ili lafa kale, dziko lafa ili, ndipo aliyense amene afuna alipheretu ili, Ambuye, ayi, tikuti back to sender. Ichi choyipa akuchitira plan for Malawi. Uyu kuti ngongole mpaka zikufika 16 trillion m'Malawi muno. This we say back to sender. Mapulani awa oti abere zisankho, back to sender. Ndipo pasikulo tizanene kuti yayi, amene tikumpembezayo ndi Chauta wa moyo, amamva izi. Tikukana ndife, koma kumwambaso mwakana, ndipo mwayaluse, mwachitise manyazi. Tisanafike ku zisankhozo, a Yehova pakatipa ayaluseni, mwayike pambalambanda, pakuti izi tapemphera mdzina la Yesu Khristu, ameni. Msonkhano umenewo umene anakonza ndi azipani zotsutsa boma, zipani zimene ndi Democratic Progressive, DPP, UTM komanso AFORD, kuno ku Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe, zathera pomwepa. Tinene kuti zipani zimenezi zili ndi nkhawa, zili ndi mfundo zingapo zimene zikufuna zitakonzedwa chisankho cha chaka chamawa chisanachitike. Ndiye posachedwa pompano tikhale tikuyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu amene anali kutsogoloku kuchita msonkhano umenewu, kuti mwina atitambasulire, atifotokozere mwatchutchutchu mfundo zawo zimene akufuna zitachitika chisankho chimenechi cha 2025 chisanachitike. Pano ndili ndi Mayi Jean Mathanga, si munthu wachilendo kwenikweni. Mwina mutabwera titayima chapa kuti anthu azitiona bwinobwino. Madzulo abwino, ndiyesa ndi madzulo ndithu. Inu Amathanga munakhalapo commissioner wa bungwe la MEC. Ndiyesa mukudziwa bwino mmene bungwe limeneli limayendera. Tatifotokozerani, ndi zotheka zimene mwafunsa pano kuti zichitike ku MEC chisankho chisanachitike? Ndi zotheka kuti MEC ndikukwaniritsa zimenezi? Zimenezo ndizotheka kwambiri. Ndikupatseni chitsanzo chimene Malawi wina aliyense akudziwa. Mukumbukira mu 2019 titapanga zisankho zathu, zisankho zimene zinadzatembenuzidwa mu 2020 muja, after titavota mu 2019, and a MEC anapatsidwa masiku 90, ngati mukumbukira, kuti ayendetsenso. Ndiye zinathekadi, tinapitadi kuchisankho in 90 days. Ndiye ndizotheka, chifukwa apa pali nkhani makamaka imene ikuvuta apa, ndi nkhani ya kalembera, kuti kalemberayi iye satsegula maujeni, masenta, kumana anthu ambiri amene akuna kutenga nawo mbali sanatani, sanalembetse ku NRB kuti akhale ndi chiphaso chowalola kuti alembetse ngati mukaundula wa MEC. Ndiyeno malamulo amanena kuti MEC itokhala ikuena kuti ilembetse anthu at least patatsala masiku 60 ndololedwa kuti alembetse before an election. So pakali panopa tidakali ndi masiku ambiri, panopa tili ndi almost mwina miyezi 10 ndi masiku. Ndiye ndizotheka, a MEC watapanga machawi, ndizotheka kwambiri kuti zimenezo zichitike. Mukufunanso kuti bungwe la NRB liyambe kulembera anthu mzika mu malo mmene a MEC akulembetseranso kaundula wa chisankho. Mwina mutatambasula pamene. Zoonadi, ife tikufuna kuti a NRB akakhala mmasenta, chifukwa panopa zimene zadziwika ndi zakuti a MEC akatsegula masenta awo kuti apange register anthu mkaundula wawo, a NRB akhalanso mmasenta mmene muja. Komano chimene chikudabwitsa ndi chakuti a NRB sakalembetsanso anthu anyowani, komano adzikangoona ziphaso zija kuti zili bwino, amene anataya ziphaso akapatse marisiti ndi zoterozo. Ndife tikuona kuti iyayi, pakali panopa tinayesako mu 2019 muja pamene MEC imagwira ntchito yawo pafupi ndi NRB. Ndiye ndizotheka kuti zitero. Ndipatseni chitsanzo china, ndi chakuti a MEC a NRB athu tikadandaulira zimene akumanena nzonda kuti iyayi, takhala tikulemba anthu ku Malawi kuno, takhala ndi ma mop up exercises across the country. Koma nkhani ndi yakuti kodi munafikira malo onse? Answer ndi yakuti iyayi, chifukwa chomwe mungadziwe nchakuti MEC ikhala ndi masenta olembetsera anthu almost 6300 plus, komano a NRB angopita ku masenta 25% of those. Ndithu ndiye kuti anthu okhala ma area about 75% of MEC centers ndiye they have been left out. But chikudabwitsa nchakuti MEC ikatsegula masenta, NRB now is able to be in all the centers. Ndithu they are going to be in 100% centers. centers of MEC. Ndi chikuvuta ndi chani kuti akakhala in 100% centers akagwire ntchito yoyenera kukalemba anthu? Ndeti kuti okay, pakali pano malamulo ndajiona kuti akufuna wina aliyense akhale ndi chiphaso. Ndi iwonso akumanena kuti ife sitingapange zimene zifukwa kuti munthu tikamulemba ndetu sitimpatsa ID yake pompo, tingompatsa angokhati wapanga apply, ndiye kuti sakwanitsanso chani zimene malamulo akunena. Ndiye what we are saying is, okay, before you open the centers a MEC to register anthu mkaundula wanu, allow NRB ikhalenso masenta omwewo imalize kulemba anthu. Ife tikakhala satisfied as stakeholders, then you can proceed. Apo ayi, if you want it to happen at the same time, then allow people to register there and then apangenso register ku MEC. Mwakamba nkhani ya electronic management system imene a MEC afuna atagwiritsa ntchito. Mukuti tibwererenso ku manual osati electronic. Mantha ali pati? Mantha ndakuti monga ili mukudziwira, zinthu zoyenda mu mafoni kapena mawaya sungazikhulupirire. Tikudziwa kunja kuno kuli mawu amati hacking. Anthu atha kukhotetsa zinthu zija, mwina kuonjezerako data ina, mwina kuchotsera data ina. Ndi mantha akuchokera pamenepo. Ndi nkhani yakuti mukumbuka mu 2019 komanso 2020, Amalawi eni ake anena kuti ya, ifeyo kuti tikhulupirire chisankhochi tikuyenera kuti chikhale cha manual, meaning kuti anthu tikavota paja, tikalowetsa zotsatira zija pa mapepala athu, tizinyamula zotsatira zimene zija ndikupita nazo malo ena kuti tikawerengere. Tikatero ndiyoti sakhala okayikira. Komano mukamba kumazilowetsa mmachani, mmacables nawo kuti ziziyenda mmacable, anything can happen. So that's why ife we are saying kuti yayi, for Amalawi kuti akhulupirire kuti palibepo chinyengo chimene chitachitike, teni tipange zakale zomwe zija zimene aliyense anavomereza, aliyense anasangalala nazo, zoti tikati tikawerenga papepala paja tingoti onkhetsa basi, ndikutani, ndikulengeza, osati kuyikitsanso mmashini ndikumalengeza zodzera mmashini. Maybe very briefly in English, you've raised concerns with how MEC is preparing for the elections. You are saying MEC should make some changes. You have been at MEC before as a commissioner. Is it practical this time for MEC to meet all the demands that you've raised now? Is it practical? Yes, it is very practical. Yes, MEC, in their work, they do have a cycle, they do have a plan. They planned their work that this time around they're going to do this time around they're going to do this. They've got timelines. But in a case of an emergency, anything is possible to do. They can alter their plans. A very good example that is given and well known to every Malawian is what happened in 2020. You remember there was a court determination whereby the courts ordered that fresh presidential elections should be conducted, and MEC was given 90 days to do that, and they did. They managed. And now the law as well allows that MEC should register people at least 60 days before election date. So now we are way, way before that. We've got almost 10 months to go. But of course, in an ideal situation, you need to have enough time to do things comfortably. But now, if there's need for you to do things within a short space of time, you have to do it. Yes. You also seem to be uncomfortable with the electronic management system that MEC intends to use in the 2025 general elections. Maybe where is your concern? Our concern is that we're not comfortable with the functions of that machine, because when that machine was introduced, we were told that that machine was going to be there just purely for data management. So this is during registration, just to manage the data, and during polling, nothing else. But now we're hearing of new functions. They want to use it for transmission, a function that every Malawian is not comfortable with. So this is the reason why we are saying no to the use of this machine. And the other reason being that the suppliers of this machine are, I mean, their reputation is in repute. So because of that, I mean, we have checked them. They've got a reputation of fraud and other issues around the globe. Then because of that, we're saying no. I think MEC should have done due diligence, and we're saying is, did MEC do that due diligence and they were comfortable? So if they are comfortable, then it's suspicious, because everybody knows that these people are questionable characters. Therefore, for us to engage them to supply an important gadget in the election is something that should not be condoned. Thank you very much for your time. Thank you so much. That's Jean Mathanga. She is the special advisor on election matters for the Democratic Progressive Party, DPP President Professor Arthur Peter Mutharika. She also served as a commissioner of the Malawi Electoral Commission until 2020 or somewhere there 2019. Ndi mmenemo mmene afotokozera mayi Jean Mathanga, amene ndi mlangizi wa president wa chipani cha DPP, a Peter Mutharika, pa nkhani za chisankho. Iwo watu anakhalaponso commissioner wa bungwe lija la MEC. Zimenezo zimene tinakubweretserani kuchoka kuno ku Golden Peacock Hotel, komwe zipani zotsutsa boma zosiyanasiyana zinayitanitsa atolankhani kuti zipereke nkhawa zawo, zifotokoze zimene zikufuna zitachitika pokonzekera chisankho cha 2025. Zipanizi zatsindika kunena kuti bungwe la MEC likungoyenera lisinthe zina ndi zina zimene likufuna litagwiritsa ntchito pa chisankho chimenechi, ndipo akuti zimenezi zisinthe ndithu ntchito yoyamba kulemba anthu mukaundula wa voti isanayambe pa 21 October apa. Iwo akuti kulephera kutero, iyayi, achitapo china chake ndithu kuti mwina zinthu zikhale bwino. Kuchokera kuno ku Golden Peacock, sinali ndekha, ndinali ndi anzanga amene amagwira ntchito kuti zonse zioneke bwino komanso zimveke bwino. Tinali ndi Ndala Mwenefumbo pa kamera, komanso Dave Mpinganjira amene amajambula kuti zonse zioneke bwino pakanema wanu wa Zodiak. Ku mbali ya wireless tinali ndi Gift Sukusula amene amaongolera zonse kuti zimveke bwino, osayiwalanso Hudson Bisani amene amaongoleranso zithunzi zowala zimene mukuonazo kuti zioneke bwino. Panalinso Rogers Kuma amene amachitanso ntchito yake kuonetsetsa kuti mukutiona bwino. Ndisayiwale Zoleka Nanguwo amene anabwera kuno ngati mtolankhani wathu kuti zonse uthenga, kutolera uthenga, kumatipatsa kuti tiziyankhula pano, komanso a Eric Hema amene atiyendetsa kuzafika kuno ku Golden Peacock, amenenso atiyendetse kubwerera. Malo mwa anzanga onsewa ndi atchulawa, ine ndi John Paul Kayuni, ndingoti khalani pomwepo, pitirani kumvera komanso kuonera Zodiak Television, Zodiak Radio. Pamene ku MEC.